Igal aastal Ida-Viru maavalitsus ja Ida-Viru omavalitsuste liit koostöös korraldavad õpetajate päeva tähistamiseks ühise ürituse ja sel korral valiti toimumise paigaks Kohtla-Järve kultuurikeskus, kuhu olid kutsutud maakonna koolide õpetajad ja lasteaedade kasvatajad õpetajad, et üheskoos neid tänada tehtud töö eest, tunnustada neid, samas ka võib-olla rääkida probleemidest. Igal aastal Ida-Viru maavalitsus ja omavalitsuste liit koostöös korraldavad õpetajate päeva tähistamiseks ühise ürituse ja sel korral me oleme valinud siin Kohtla-Järve kultuurikeskuse, kuhu on siis kutsutud maakonna koolide õpetajad ja lasteaedade kasvatajad õpetajad, et üheskoos neid tänada tehtud töö eest, tunnustada neid, aga samas ka võib-olla rääkida probleemidest, sest õpetajate päev ongi kutsutud selleks ellu, et tähtsustada seda õpetajate päeva, sest õpetajat on väga tähtis inimene noorele lapsele kuni täis kasvanuks saamiseni, sest nemad suunavad meie lapsed, annavad suunad ja suunavad ellu. Lennart Meri on väga ilusasti öelnud, et riiki ehitame me kõik koos. Ja selleks, et tõepoolest meil oleks haritud elanikkond ja ehitaksime üles kõigile väga olulist meie keskkonda, siis on vaja ikkagi väärtustada õpetajate tööd. Igapäevaselt õpetaja on see, kes kujundab meie lapse maailmavaadet ja sellepärast tuleks ümber hinnata igal ühel meist need väärtused, mis siiski tagaksid õpetajatele rahuliku ja normaalsed töötingimused. Ida-Virumaa koolides on üle 700 õpetaja. Telekanal ITS soovib kõikidele meie maakonna pedagoogidele meeleolukat ja tujuküllast õpetajate päeva.